Muli bwanji kwanonse amene mukuona programu yathu ino? Dzina langa ndi Irene Moyo. Mwa nthawi zonse, lelonso tabwera ndi nkhani ina imene ikuchitika kamba ka nthawi ine tinakambapo zoti za fetereza, kuti fetereza otchipa kubweretsa mipokopoko ku Malawi kuno kuti sizikuyenda ayi. Nde lero ndithu kuDedza kapezeka kuti mzimayi wina amene dzina lake ndi Shaidini Chimtamini, amene amakagula fetereza wake pa Chimbiya Depot paDedza, kuDedza kumeneko, iye wapezeka atamwalira ali pa line yoti agule fetereza. Izi zazakambona kuti fetereza panopa ukuvutabe kuti anthu agule, ngakhale fetereza uli wotchipa kunoti iye anthu anachitolemba anthu nokuti anthu akuti ndi amene akagule fetereza, koma poze kuti zikuvutabe kuno kuti zidziwike kuno kuti ogulayo weniweni ndi kutiyo. Izi zoti mayi uyu ati amapanga complain njala mwanthu mwa witness ena pamenepo pamati munthu uyu amapanga complain njala, kuti njala imamuwawa. Ndiye sinangabe kuti mwina anthu ena sanga akumabwera ndithu kubanda kucha kuti akafike pamene paja, kuti akakhale pa nambala yabwino pa line, akapezene kuti nambala yabwino, apatse nambala yabwino, akagule fetereza bwinobwino. Pese kuti mayi uyu wakhala masiku ambiri osadya, kasanadye, pese kuti limene amapezeka kuna kuti munthu sakudzuka, kwaisi akumpanga izi ndi izi, samadzuka. Pamene amamutengera ku kakliniki yakuDedza komweko, kakliniki amene koko kamene amamuonano kunoti chachitika ndi chani, koma akufika clinic nalizo kuti munthu uyu atamwalira kale. Pamene ankhoma amene amayang'anira za ku clinic kumene kwanza kuti iyayi, munthu mwatibweretsa ufa kale. Atafufuzafufuza, pamene Alex amene amayang'anira za ku Chimbiya komwe amagula fertilizer ku, ndamene amafotokoza kuti iyayi, munthu uyu nthawi ina yake anapanga complain kuti njala ikumupweteka. Nde izizi zikuvuta kwambiri kunoti anthu ambiri agule fetereza, nkhani yake imakhala yovuta. Fanoti ena amati akapita kumene kuchota akagule fetereza, apita mwina 4 koloko muja, 3 koloko muja, akhala amene paja pa line, ukapeza kuti ukapita olo 3 koloko, ukapeza kuti ukakhabe namba 50, yakuti ukakhala pa line paja kuti ugule fetereza uja, umapeza kuti akukubweza noti ayi, iniyo simuyenera kugulira pano, kumene mukagulire sitikudziwa kuti ndikutiko. Ndi anthu izizi zikumawapasa pressure ino kuti ah, andibwezenso panopa fetereza kuti sindigulira papa, ndi ndikagulira kuti? Komwe akagulira sakutani, sakudziwako. Izo zimapezeka kuti zimapasasa anthu ndithu ma BP ino kuti ah, nthawi yolima ndiyi yakwana kale, mvula ndimene muyiona ikugwayi, fetereza kufunika pompano pompano, chimanga chofuna chikadzalidwe, koma pezera anthu akuwabwezabe ndithu madepot ogulira feterezawo. Ndeizi Amalawi ndithu zikuwapya ambiri, zikumapasa maganizo, zikuwapyesa mtima nakuti ah, zimene zikuchitika zisizoona ayi patauni panopa. Ndeno amene akuyang'anira za zimenezizi, chonde tiyesesena kuti pankhani iyi muonesesepo bwinobwino kuna kuti fetereza amene ziphaso munatenga zija, fetereza kumene anthu amakagulirako, muonesese kuti anthu aja azikagula feterezayo moyenerera. Ziphaso zawozo ngati zili m'system, apatseni fetereza agule. Fo ena amachoka kutali, ena apezena kuti zomwe zomwe amwalira mzimayi kudya osadya, kukakhala pa line pamene paja ndi mzimayi umova analinso ndi ana, kukhala pa line pamene paja ndi njala, kudikira ndoti tikagule fetereza, akapeza kuti akankaniranso fetereza uja. Ndiye kumwe kwenikweni imene tikagule fetereza ndikutiko? Ndi njala kuMalawi kuno ndi imene yamba kaleyi. Tikuvanso kuti madera ambiri kuDedzaku, kucha kuMachinga uku, anthu akudya zikhawo chifukwa chakuti cha njala. Ndi apapo pokana noti issue iyi isachitikenso, tifuna noti tilime moyenerera, chifukwa anthu amakakhala panzere kulolera kuti agone komweko kuti kudepot kagulitsa fetereza awo, agone agule fetereza wawo kuti chaka chamawa njala iyi isapezekenso. Koma pezi noti sizikuthandiza ayi, sizikutheka. Ambiri achuka chinyengo, mmene nkhani ya chinyengo timakana uno kuti chinyengo chikumala kuno chikuchuluka. Ndechonde amene mukuyang'anira za fetereza, yesesani uno depot ina iliyonse muyendemo, mukaonena kuti anthu agula moyenerera, endiso mwapanga advice na kuti anthuwo fetereza ngati dzina lawo lili m'system, apatseni fetereza fa ndi chimodzimodzi kusiyana kuti munthu wachoka kutali, wayenda wapansi kuti ndikagule fetereza, at least chaka chamawa asakhale ndi njala, asadzakhale ndi njala. Koma pezone kuti ayi ndithu sizikutheka. Nde anthu amene wapange advice nokuti zina ngati lili m'system, chonde yesesani kuti anthu apatseni fetereza wawo akalime mmene munalonjezera muja, mmene ananenera president athu muja. Fa izizi komangopanga blame munthu wina noti akulawisa ndi wina, koma tikulawisa tokha Malawi chifukwa cha nkhani yakatangale yomwe ifo tidyeponso pa zinthu zonoti tikhoyopanga mwachilungamo, kuzopanga moyenerera. Izizi analemba noti anthu oti ovutikira, anthu onoti osowa ena athandizikirepo, koma kupeza noti anthu oti tini ndalama kale tikapezanso advantage pa nkhani ngati imeneyo yoti tikhoza kukwanitsa kugula fetereza odula, koma tikapeza noti. Fertilizer uja tukalimbananso, fertilizer ochipa uja unoti anzathu oti ovutikirawo akhoza kuti aguleko. Ndi Amalawi, tiye ndiyesese chonde, kanchitidwe kosayenereraka tiye ndiyesese tisiye. Fetereza asiye anzathu noti amene angakwanise kugula agule, osati noti mpaka muziyadyeraso masuku pamwamba anthu tovutikira, iyayi. Njala anzanuwa ndiyoti ndovutikira, njala iyavutabe. Inuyo bwana mwake muli ndalama, ndalamazo mkhuza kudya amene mungadyere, kumano ayovutikirawo asiyeni agule chakudya moyenera. Olo mzimayi achitone kuti mayi ndovutika ndithu, ndosowa. Ndechonde enanso asamwalirenso pa nkhani ya feterezayi. Athandizeni anthu mwa nthawi yoyenerera, apite manyumba mwa nthawi yoyenerera, at least azikapeza kwa chakudya kena kunoti adye, usati azigona ndi njala pa depot kulukambwezero akumwalira pomwepo. Enu limene mapangira pano pa Malawi YouTube page, dzina langa ndinali moyo mwa nthawi zonse. Usaiwale panga like, comment, subscribe. Nalinso ndi mzanga King Kadeshi amene amatijambula pano kuti inu ndife tilumikizani. Thanks.